بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 618-нчи гьадис. وعنه, ай Аби Гьурайратдан, радияллагьу ангьу, قال, قال, айтды Расулуллагь, Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. Уьч тайпа адам, оьзлеге Аллагьу Таала къыямат гюн сёйлемежек. ولا يزكيهم, Аллагь оланы тазаламажакъ. ولا ينظر إليهم, Аллагь олагъа къарама да къарамажакъ. Аллагь сакъласын, я Аллагь. ولهم عذاب أليم. Ва шо уьч тайпа адамгъа къыямат гюн ачытдырагъан азап да болажакъ. Шолардан бириси شيخ زان, уллу гиши, къарт болгъан. Зиналыкъны юрюте. Шо кюйде тавба да этмей оьлюп гете. Жагьил вакъти этген зина адам нафси, гьавасы сакълап болмай. Озокъда, огъар да азап. Амма къарт болгъанлагъа Аллагьу Таала, уллу болгъанда этегенлеге, гёресен, шу уьч де, дёрт де затны. وملك كذاب, дагъы да пача, ялгъан айтагъан. Гьали ялгъан ярлы адам, амалсыз адам айтса да, огъар да гюнагь. Амма пача да болуп, кимден къоркъуп ялгъан айта эдинг? Не затгъа ялынып ялгъан айта эдинг? Шолай ерге Аллагьу Таала муна гьана дёрт де азап. وعائل مستكبر, дагъы да пакъыр адам, оьзю оьктемлиги бар адам. Аллагьу Таала шо пакъырланы оьктемлерине де бек ачуву чыгъа. Бай адам, гьаким адам, пача адам оьктем болса да, огъар да Аллагьу Тааланы азабы бар. Амма сени оьктем болма бир затынг да тутма ери ёкъ эди. Неге оьктем бола эдинг мунчагъы да? Оьктем болуп, Аллагьгъа аси де болуп, сюйген кюйде де сёйлеп, шолагъа Аллагьу Таала, гёресиз, шунда да уьч де затда, шу уьч де затда адам енгилмегенлиги бар. Къарт болгъанда енгилмей. Пача гючюнг чата эди, ялгъан айтмай бола эдинг, ялгъан айтасан. Ярлы эдинг, оьктем болма затынг да ёкъ эди, неге оьктем бола эдинг? Аллагь сакъласын, гёресиз. رواه مسلم, токъташгъан гьадислердендир бу. Бу имам Навави рагьимагьуллагь айта, булагъа сёйлемежек деген заманда, нечик сёйлемежек? Шо адамланы шат этеген, шолар рази болагъан затны сёйлемежек. Ай, Аллагь ачувланып тюгюл эсе шолагъа. Яхшы адамлагъа сёйлейген сёзлерин сёйлемес. Тазаламас деген заманда шо адамланы гюнагьларындан тазаламас дей. Жагьаннамгъа салып тюгюл эсе. Оланы амалларын къабул этмес, макътамагъа деп айта. Шу гьадисден маъна англашылды. Шу адамлар Аллагьгъа аси болмакъны сангъа да пешемеди. Сан этмеди. Шо саялы Аллагьу Таала шулагъа гючлю азап бар болажакъ деген. Озокъда, биревге де узру ёкъ. Амма шулагъа дагъыдан-дагъы узру ёкъ къыямат гюн гелтирмеге. والحمد لله رب العالمين.